Karbi Anglong News Channel along Berta Than Ponchia Bang Nilimen Sami Merjilin Hansepi Tangte Pini Aberta Angton Ben Archuponikta Jerkindeng Digital News Forum Chi Hekpen JDNF Keja Ponchia Phan Samsing Ingti Maipu Lapen Rensing Terona Phan Chunbang Arpu Pekponlo Karbi Anglong Digital News Forum Angkang West Karbi Anglong Digital News Forum Ahinpen Pater Piponsi Kedamtang Chiti Nipai Sir Kep Arni Jerkindeng Along Digital News Forum Aro Keseng Amai Pamanpo Jerkindeng So Conservation IB along Kapadopon Bangso Jerkindeng Digital News Forum Aro Keseng Amai along West Karbi Anglong Digital News Forum Chi Hekpen WKADNF Maipu Baskar Rongpi Kejapon along Chunbang Daniel Inghipensi Mai Kepha Alamte Lapen Kachetongdun Aluhiatuma Phan Pachinipo Bangso Hut KADNF Tiripi Maipu Retisrong Park Kachetongdun along Dun Maipu Sopen Terang Dihin Rimbang Donel Sontimong Office Secretary Baburam Sinar Pachethang Chunbang Clear Hontiso Jerkindeng Thana Chairman Borsing Ingti Pendanglok KSYC, KCS, Lapen, KSA tum Chetong Dun Riti. Bang Sohut Penang an Media tum Keklem Kedam Nangji, Lapen, Pirang Keatum, Medhang Asayamo, Keklem Ponji Ahin, Lapen an Porta, Pirang Keatum, Ahin Pen, Rat Athengno along an Ahok Pet Aberta, Kapachetak Po Nangji Aputak, KADNF Dun Maipu, Sopen Terang Pen, Than Pajurmipo. Media tum Hotelake, Lam Kapangrumatum. Lam kapangkong ada main hidup kait tal sih media tu boleh kekeng hong ke kanal situ, mana polis long ada dengan situ kekeng ke mana aktoring litik situ bang situ, kekeng hong ke dah kanal situ, nasi news ke itu ke atiman bang si kopi pada kecil toy, apa pengen kemana bang news kita nanti mana nak ke ha, la puson ke lagi ni tu ke Kedam tang ko ada nikam ke claim tum chetong tang nili mara ke kotang man non nili tum da la so news kiti la ejhag non nom la akili media do pilo no media ke no apra so ke claim bang kompi non bang ke sta media di no tang pilo no ke tang ono media di no bang ke adum aja kon hedi apra so no ke tang pilo la so bong non Tang ustame di itu non kaciri nenge government betul isi ain bang non kepeci go hala soting non bang itu ta isi din si campaign non bang apa yang song leno isi kaciri top tak ini media tu tapi ejak oi kimi non media ke skill di dunia tu mana di ejak kita poning di la media campaign dok pilang itu lagi boleh tu apa cuma hanya nilai kita pomom nang lagi di tu kotang experience kelom tang ateng boleh di tu itu kotang lo Nili mata CRPF long ben nili ring sudah bangun kata nis cover dulu kita cocok siapa pula है tapi cari kuning dolang bukan nili pada hal tu tambah lagi pula Jerkindeng ahawar along Pirang Keasong Mati JDNF Keseng Ponajok Radaphan Ahok Pet Aberta Lapen Jerkindeng ahawar Kisung Aputak Sorkar along an Paklang Ponlong Popusi Thana Chairman Borsing Ingtia Hinpen Ning Jepo Digital News Forum itu fan suruh parpik lo fini lah dan Jerkindeng along sub committee nageseng tekapon tapi neng thelo alang itu kita tu sebab ni anso se Jerkindeng along isung border fencing lo kita kaprek alam thepus tamne Karbi Anglora kita dahara fan alam the kapile untuk dia apot alang itu fan suruh parpik lo aseneng thelo alang itu mesan met pen iklem pon dia fan usi ligin pen alang tu fan tustamne resume happy Bang Swajok Jerkindeng ahawar along Pirangki abitung atumapan ning isi kedochia phan pusi bangso JDNF amahang patek ponlo Lapen bangso along Maipu arpua bangke nili phansi nang pek ponlo La apotsi thek thedet sitame un anpen medhang asai lapen arpua bangke kacheklem pon pimechia phan bor ipon popusi Samsing ingtipen ning jepon Jerkindeng pen kohelet milik report Karbi Anglong News Channel Central Committee dan District Committee tentang lain Jerkindeng Digital News Forum ini senglo Asimili nom da media hongjai pan stamina kendeng harap jadi kendeng nom kethe keding nom cari bom
सरकार तुम पेंसिंग लो प्रत्येक political party तुम हम सामने new failure tuning return nom ke bang journey ni tuम dat kirkin dengan long kenang sok tak pandi dia long samme alang tuم kerap tuم orang Arab tuم am samme nama ahok pet cok cia dan nang yong pen ni tuم kan tanah pandi pen macam ni tuم samme lahai ada tak kirit dam dia tham kedam malah samme alang tuم samme macam macam tu tuم fokus media hanya sama cuma tinggal dan kecing tur tapi apa nampak tak apa kisu malas kami rat anglo alang pon tapi nampak tak labang so karbiang digital news forum akimang kis kami rat Ati makan, akimang kasi nilatum sengpon kosi, rat kisu doang tapi nilatum ahok kabita, tapi harga kabita, kepada tajir masih nilatum karbiang digital news forum mangpon. Si piniladak jadi kita yang hawar long kami nilatum sengpon tengah. Ada something tiap nilatum leku asal polo. Tapi bangke dancing milik dancing terong alang di pan bangke siapa dan terkait lah dulu si lapen tum termasuk jadi penting digital di forum laser pan bangke kehai jadi penting thana chairman ko boxing kehai alang di pan appointment di pondok alang di tum dan kecok cek kira ni bibi suri doang tapi alang di cuci tangga sih dia buat apa sih Karbi Anglong developing lopu BJP a party pen my meeting along Radaphan kachong thui lapen kapamangku aputhak klardak pen Radaphan kithan po Dipu Ward number 13 lapen Ward number 6 Spearby Market pen Inglong Cherop Kacheleng Atowar Ningkan Kep Soselo Labangso Atowar Inghan Klerwok Hidi Hai ke Baitang Inghan Kapatutang Anatowar Pini Arni Anta Theklong Pronglo Anta Thang Nata BJP Asarkar pen Saike Klem Ponchiapan Matha Ponti Alam ke batai ko anma my meeting ke do alingta Karbi Anglong ke develop piglo chingthur piglo pu rat athengno ke than pot ke Radaphan kachong thui lapen kapamanghu asonsi mandet lo Dipu taunang bongle development asayamo Radaphan paklang thekte klempon pe pinle konatlo arong development asai ke klempusi Radatum Karbi Anglong Autonomous Council lapen team Karbi Anglong atuma phan karchu padopo Lapen APHLC Treasurer Rajan Timungpen BJP Kachari Bom Asorkar Team Karbi Anglong Pu Kachipu 20 crore atangka development asai amuaphan tangka nang release etlopu lahai atangka konatlo kakhoros lapen konatlo kibidam kokputa Karbi Anglong Autonomous Council Kachari Pon BJP Asorkar aphan karchu padupo 20,000 plus crore atangka dan special package sa panang nilo punadi Lada kela aro tangka yung sudah nilo pulo dia tu claim nang ko kene. La so tangka kona lo ahem dong si bilun man di BJP Kachari itu. Di tu ni ke non council Kachari bo matu. Di non rada tu dormaha ke long wangwe. Di det asi cara tu dormaha ke long wangwe pendang lo lapen contract bill contract aso asa ke claim. Ko ane ram rong chot pen se alang itu claim lo dam lo nona bang abil PPC nona bang ke interest non ke hangjul non tangka gitu kemari deng lo hedung marwar itu hedung business bangali tu malong lapen kace construction atu di alang itu la kace construction men nami ko ane di halahai along silahai tangka ludlap ma dong sinang ni lo pulote 20,000 plus akuror ataka Jongsi di nang le lo pulote lahai atu melong tong tangka bidam etma pon etma itum charju mimil lasi alang litum ke paco bay alam do pik lapen alang litum ke claim ke chok ke hepik aposi la bangke itum rat non bangke cicak ke lu lapen lake nilitum prabjin bela bangke jongsi
ni tum return po la pen rat ang nu ke peklang ye phansi un an menon e phrang wang an ma ke tum bor ipon la hello Lapen non kachari bom BJP a sarkar ke pachorai an aphulo Radaphan kachang thui pen loksi aningkan paper bom loputa ningchepo BJP a sarkar tu my meeting kedo aling ade angchun badlok alam karbi anglong ke chingthur piklo develop piklo pusi Radaphan ke than alam thi lang itha Dipu Taunarlo PRB Market Pen Inglong Chirop Kacheleng Atowar Lapen Ladak Dipu Judicial Chief Justice Mamat Labang So Atowa Arniwang Kedam Kewangta Inghan Kangcher Hidi Ajo Inghan Kapatutang Hai Kebaitang Ajo Asonsi Ekeng Penta Damun E Motor Gari Alam Ke Api Alam Lang Ikta Dipu Judicial Court Chief Justice Ta Labang So Atowar Inghan Ajosi Helat Nanglo hiling tang lo halam Mane pu kep sai pu lo da kep koi thur dim lo da kep tao na lo set ni no na lang ni chief justice ta bang lo tao na lo set na ano ke mo ano na mo pa han ka helo ti Lasi Karbi Anglong Autonomous Council BJP Sarkar Chetherak Ikta Radaphan Pachobai an Akupuda Kachetong an Aradatu Lamte Arboko Tangte Alanglitum Towar Kawepen Kisung Kachetong Nang Atum Kaning Jepon Alam Thili Arjuponik Sinam News Report Karbi Anglong News Channel Buahina na bangke lake ilitum Saint Mary School na may tum plano Lasi non Kisung hektik ang mong sido Lapen Ningkan isi hini tot kali la sotoar. Aningkan do pig lo ki ode. La pelason tak taksi do pig lang di purong sopielong. Nah hello. La si pinige nilitum kadu kabe la ban sotoar selam vek nang jipusi nilitum akachuning ri mata etuma dabi ge la hello. Tante BJP Karbiang Autonomous Council kachari la BJP government tum along my meeting along stame kaning jedo la tum Karbiang long ke chingthur piklo po alang etum along radamai pilong stame kaning jedo labang so Karbiang long chingthur piklo po BJP etum kaning je lake kachipendak mate ke pacho bai pusi Karbiang long chingthur piklo pu alang letum along mailong ka chuning riba ke thanmon galake ke pacho bai thek tikalam athena BJP sarkar lake ke pacho bai thek ko a phu thuan lo no bangke ka chong thui da Radaphan development peak boleh hadi not tahu na lo ningal asan obostha pulte rong ajo ko son sinon itum arbe ki jang beteng diria por school ke dam ke bango somar sung se rejima lada ke EM CM MP MLA ka duk ka we tum andara ke ka chehelat ke dam ke bang atwar la ningke langbung lang pret ing hana jo sinon itum ke chehelat dang la pur dahla kilometer photrok ke do inglong asokar bietum ba kapre katum ko anaki sung se phopo lasi alang litum pulo development peak boleh hadi la development amen pen lok si Radaphan kacong kuisinon ningkan kepar anon ningkan kreponon latum cari bom la si alang litum ki pugang tu bag Karbiang long develop peak boleh hadi halanon tep tame ni litum teklong hadi Karbiatum ke inglong asotum ke abe pin hadak ke long dun herak meme bangna ke bak sido budi ke long ta di la si ilitum latong develop peak puloma di atong development peak pulma herak me lasi ile tum atowar munit kinang di ko pilo me lang towar se kechilang la ke itum ka important nailo tata me pini tum che theklong lo towar ta we me le putanon hangjolo kado di smart meter pamat di kali makalang di hangjolo non bil ki piun bang we ada halatong development peak luma di se kechilang mesana war saya we medical college along ta me di ang bong alam tan itum pat peklang panglo lang katora di tesen atum dak lang ing lumlut po isung kwan anone lahay na itum che theklong lo lasi ini jase met BJP tum mai meeting lo kaning jela ke pacho bai hektik Karbiang long development pik lo ke lake ke pacho bai hektik alam halo Tangte bini aberta ke lapo ansi kangton pon iglo do me thak me kurwang thu